Iya, panasnya. Kupu-kupu jasa ini. Duh, rumah. Duh. Masuk dulu lah, masuk lah. Pakai lah. Buset, buan. Orang mah jalan yang bener. Ke kupu-kupu jasa. Lu nyaya naik motor kenceng aja. Udah lu jalannya nunduk aja, pakai nyalain gua. Udah lu yang salah, pakai nyalahin gua lagi. Udah. Udah lu minta maaf. Udah lu yang salah, gua yang minta maaf lagi. Jio gak jasa minta maaf, nggak ada sejarahnya ampuan ngalah. Iya emang, diapanya juga ampuan mah pengennya menang aja. Udahlah, bodo amat lah, gak gurusin lah. Ah. Duh, mati lagi motor gua. Lu nih, ah. Sial jasa. Seh, begini aja kayak ada kerjaan ini gua ini jadinya. Kerja lu. Tolol, gua KTP belum bikin. Assalamualaikum. Dah, deh. Ri. Yang. Lu gimana di sekolah lu? Duduk dulu kali ya. Udah duduk situ. Lu sekolah ada yang ngegalakin kagak, Ri? Ini nggak ada sekarang mah. Bener nggak lu? Bener, di bodo amat lah. Terus lu kalau ada yang ngalakin bilang gua. Di nggak usah bilang lu, nama lu udah harum. Wah. Di. Masa ilok? Lu berdua udah harum. Yang bener lu. Di. Bener jasa. Di, gua masih senang jasa, udah terharum di kolam nama lu mah. Orang lu berdua harum jasa nama lu sekarang mah. Yang bener. Bener kayak bunga melati harum jasa pokoknya. Udah nih makanya lu kalau nggak apa-apa bilang ke gua. Udah tenang, lu mau gua pikirin. Tapi anak sekolahan mah ada kali nyelip 2.000 mah. Iya nih, gua tadi kagak gabak duit, gua pengen ngerokok, pengen ngopi, orang dongo gua. Aduh, lu berdua mikirin duit. Nih, beli rokok nih. Wah, oncong amat lu nyuruh gua. No, bos lu suruh no. Nih, lu beli rokok nih, gantian. Tolong jasa, makanya nyuruh gua. Udah ya lu, Ri. Udah lu aja nih. Kalau disuruh bangka, gua ketua lu pen. Udah udah beli. Sono Ri beli. Gua mau, gak apa-apa. Jailah nih anak. Beli rokok 2.000, yang rokok yang 1.000 atuh. Ya, makasih, Pak. Aduh, lama jasa si Mari. Ini mulut asem jasa. Nah, tuh rokok tuh. Iya gitu. Koreknya tuh. Nah, kalau suruh yang bener. Si rokok tuh gua yang beli, gua kebagian. Aduh, udah ya, ya ilah. Lu kan udah belain sama gua. Belain atuh gua pengen asem lu juga. Masih kecil, masih sekolah lu mah. Ya jasa anak-anak pada sekolah, orang mau kontekin kayak gua. Tuh jatuh pas bayar jasa. Buset, yon ladak kono. Baik aja apa kagak ya? Gua takut dikejar. Duri, Ri. Apaan lu? Oh, ini kemarin nama lu bukan lo? Iya, yang nangisin gua golongannya. Oh, golongan kan? Iya, dia sendiri doang. Kena lo. Ampun, ampun. Mana bang lu? Temen lu mana? Jangan sosokan. Sekolah dia bang. Lu masih inget muka gua kan? Ingat lah lu satu kelas sama gua. Lu yang kata gua ditangisin lu. Ci kagak. Jadi kagak, engkrek kali golongannya mah. Cih, saruh. Cak apa tuh noh? Mana? Alah kabur. Woi, rumahnya itu. Saruh gimana tadi sekolah? Gimana apanya? Ada yang ngertiin nggak? Enggak ada yang ngertiin. Bagus lah, aman kalau nggak ngertiin mah. Iya. Tadi belajar apa? Enggak, cuma IPA, IPS, mati, kayak gitu-gitu. Oh, tapi udah ulangan? Belum. Belum? Iya. Sarung udah nggak sibuk kan? Enggak. Enggak. Yaudah, kita masuk dulu deh, sini dah, pulangin ntar aja. Oh, yaudah. Ntar ada Korea, iya. Iya. Ya udah, duduk. Duduk. Aduh, si Ucep mana nih? Di sore, kan pulang. Kagak puku-puku jasa, tidak ada. Tih, si Uce pono lah. Bisa pono. Paraning lah. Ini anak nih, janganlah jasa, kagak puku-puku. Lu kagak ngedain gua amat. Gua dari pagi ngegojek buat lu pun jajan, bukan pulang bebek mau dikandangin. Wah, bagel targa. Lu lagi saro. Cih, ini gara-gara lu nih. Ada gua main janglo. Bukan pulang langsung gertakin bebek. Iya abang, ngapain lagi kemari-mari mulu. Iya, sakit lagi sama Saro ya, ada dia mulu. Ucep, emang itu dia siapa ngomel-ngomelin Saro? Ini Bang Acep itu, kenalin. Kenalin nih, gua si Acep. Abang si Ucep. Gara-gara lu nih, adek gua jarang belajar. Kelayapan ayah, sial jasa. Kalau bukan puan ayah lu, udah gua bagel sama gua. Lah, si Saro noh, ngapain nono dia sama cowok? Kayaknya mah diomelin nono dia. Gua samperin lah. Lu ngapain ngomelin adek gua si Saro? Lu lagi ayah, di mana-mana lu ada mulu. Lu lagi. Ini lu ngapain ngomelin adek gua? Oh ini adek lu, pantesan samanya badungnya, kagak puku-puku jasa. Nih adek lu nih. Kenapa adek gua? Adek gua tuh jadi bangor. Terus adek gua penyebab adek lu bangor gitu? Atuh iya nih aturannya mah nggetakin bebek pulang sekolah, belajar. Lah ini mah, aduh. Kagak puku-puku. Atuh udah lu jangan ngomelin adek gua ya, urusin tuh adek lu. Udah mending Saro ayo pulang sama gua. Empu nggak mau. Ayo pulang. Udah ayo pulang. Udah ayo pulang. Udah. Aduh, Cep. Lu mah nyari gara-gara ya. Kagak puku-puku dah. Nih, lu kalau jadi cowok mah, iya. Kalau mau ngajak anak perempuan, izin dulu ke orang tuanya. Jangan main bawa-bawa ayah, ntar kalau seandainya kenapa-napa, pergi kita. Yang susah mah, kita tahu sendiri ayah, tapi kagak ngegablok. Cih. Gitu udah abang, tis, ngomel ayo. Gua bukan ngomel, nasihatin lu. Gua mah udah senior, kalau begitu-begituan mah. Cih, udah nih, udah, ayo kita pulang. Getakin bebek no, kandangin udah sore. Ish, bebek lagi ayo. Ayo. Iya, tolong bikin puan apa bebek mulu. Ada kali ada kolaan mah. Apaan, ada apa? Yang banyak gua mau gua gini kok. Lu pengen rokok? Eh, duitnya lupa gua. Jangan jasa. Iya, abang, kalau jasa. Gua mau pagi. Nah ini yuk, jasa. Lalu ah. Lu lagi. Gue jasa. Nih, ada lu nih. Kenapa di gua? Oh, si.